¿Qué rollo, playa? Hoy les voy a enseñar el tutorial de cómo comer una hamburguesa con sombrero. Antes que nada, pues necesitas un sombrero. Ya, playa, no se crean de esto, ingeniero en sonido. Nomás que le estoy haciendo el paro al secre que... Ey, qué rollo, gente. Bienvenidos otra vez a otro nuevo video aquí por el canal del Rooney Tunes. Y esta vez sí me corté las uñas, pero no me corté el bigote. Así que espero y me comprenda. Les vengo a presumir mi dije que me hice hoy. Como en Natacom. Estas perlas, cada una de estas perlas se las quitaron a una ballena. Se metieron a nadar y a explorar el estómago de una ballena para sacarlo de su ácido sulfúrico. Y cada piedra esta viene de allá de Afganistán. Por eso está carísimo de París. ¿Cómo la ven? Bueno, plebe, el contexto de hoy. Hoy les voy a enseñar lo que hago en mi trabajo. Otra parte del que tengo, porque ya ves que en la criba tengo uno. Soy staff. Bueno, para que se oiga más bonito, soy ingeniero en audio en un norteño. Y que se llama Emblema Norteño. Por aquí traigo unas tarjetas. Espérense, guarda un momento. Y ahí volvimos, plebe. Aquí está la tarjetita de Emblema Norteño TV. Se la voy a poner bien en una imagen para cualquier tipo de ceremonia, bautizo, funerales, lo que ustedes quieran. Si cumpleaños del perro, le pueden hablar y todo. Compa Rafa, me va a subir el sueldo en el staff porque no cuenta con promoción. Lo de la estafiada, Ahí voy a cobrar 300 pesos la hora. Bien, les voy a presentar a cada uno de los integrantes, de los músicos. Hay uno que está bien guapo. A cada uno de ellos para que lo conozcan un poco. Hay que ganar que me peguen una patada en el... Bota. Esas botas mataron 19 elefantes para hacer las botas del Berwin porque calza el número 17. ¿Cómo la ven? ¿Por qué creen que le dicen Berwin? Hola, mija. Con el del sombrero. Ay, la línea está directa. Plebada, pues ya nos vamos a agarrar camino. Vamos a una chamba a Mazatlán. Adiós. Les muestro todo lo que haga. Va llegando el baterista más y feo. Por ahora no me quieren llevar. Andaban atrás, los hijos de... Van a ver. Les llevo un vaso de agua verga. Quiero ir a la Filampar. Pero hielo de cuál, güey. Nos fuimos en el vento, ¿no? Aplauso. ¿Traes hablar nuevo no? Traigo nuevo, ¿no? Es estándar, ¿no? El vento. Berwin. Va a empezar a chingar temprano. ¿Por qué, güey? Esto es un detrás de cámara de antes del show. De la mañana. Ajá. Ahorita se va a presentar todo, ¿no? Plebe, ¿por qué creen? ¿Qué creen? La fiesta no sé qué vaya a hacer, allá hasta las 9 y venimos más temprano. Todo por culpa del Berwin que no nos dijo y no nos avisó, venimos más temprano con la venta. Adiós. Están viendo que uno es mitotero y le encanta el ceviche y ponen esa ganguita. Raza, puro pendejo trae bolsitas de estas. Cuando yo ya sea famoso, güey, me la enrole con los artistas, machín, y quieran jalar grupos y eso, yo los voy a jalar a ustedes, güey. A mí me vale verga, si yo quiero que me toque Emblema Norteño, para acá, ¿Cómo? Va a ver, güey. Es más, yo voy a ser el dueño del grupo, güey, también. Y les voy a pagar poquito así como me pagan ustedes a mí. Y nomás que salgan a la verga, los macheteo, a todos. Como se nos hizo tarde, bueno, y venimos más temprano y más tarde la tocaba, vinimos a comer aquí al Carl Jr. ¿Me vale?
Hola, ve. Buenas noches. Ay, no, qué pena de todo asombrerado. Vinimos al Carl Junior, no. ¿Va a pichar todo, no? Va a pichar, no. Va a pichar, no. Güey, puro pendejo trae de esas bolsitas así colgadas, güey, como esta. Se me queda viendo, playa. Dijera Carolo. Dijera Carolo, pero no sé si porque traigo sombrero con tenis o porque estoy guapo. No sé. Ay, amor, yo creo no sé por acá. Me pido un cubreboca porque yo soy influencer. ¿Qué tal, Vamos a conocer su historia, público. ¡Córrele, Chimino, vámonos! La vida me cambió. De ser un simple comerciante, ahora soy un influencer. ¿Dónde este cubreboca? Va a tocar, ¿no, güey? ¿Tú qué tocas? ¿Qué instrumento tocas, güey? Bajo. Mojarrilla. Va a pichar, ¿no? Va a pichar, Ronino. Pura gente. ¿Tú qué tocas? El bajo también. Me está enseñando a tocar la batería, gente. Ay, güey, acaba de pensar la raza, güey, nos quedan viendo todo. A perro. Vamos a echar la mano, ¿no? Soroki. Esto vale más que esta. Algo bello. Ya está como la Ninel, güey. Una graña. El que me mira lo beso. No, güey, tú no juegas, estúpido. Asco. Voy a pedir mi refresco de Fanta porque soy fantástico. Ya no lo plata, viene a Lucín con el corral de un lado con el sombrero. Voy a llegar a pedir una Carl Junior. Yo quiero una hamburguesa que esté bien gruesa, con papitas, que derrita y que cerveza. Aquí no venden, pero yo quiero la Superstar porque yo soy una estrella, soy un rockstar y te quiero acabar con un helado y una malteada. Yo te agarro, ay, ay, qué rico. Quiero la malteada con arroz de cebolla. ¿Es qué, güey? Cumbia, güey, rap. Cumbia Kings. Ay, ¿qué tiene? Se cayeron, no. Así se las come el Berwin. Bueno, grabé cuando se tiraron, güey. Cuando me combinas a mí, guapo y fiel. Sale de las dos. Güey, lo andaba buscando para acá, verga. Neta que no lo vi, güey. ¿Eh? Plebada, ahora un tutorial de cómo comer una hamburguesa. Antes que nada, necesitamos una hamburguesa. Ya que tenemos la hamburguesa, agarra la hamburguesa. Depende del sabor que quieran. El sombrero, hijo de tu puta madre. Corte. ¿Qué rollo, plebada? Hoy les voy a enseñar el tutorial de cómo comer una hamburguesa con sombrero. Antes que nada, pues necesitas un sombrero y obvio una hamburguesa. Ya que tienes la hamburguesa, la agarras. Y como si fuera ella, la chica que te gusta, agarra la hamburguesa, el sabor que ustedes quieran. Vamos a comer. La papa muy importante. Ocupamos katsu. Ya voy a comer, pero dejen comer en paz, adiós. Miren lo que me voy a comer, plata de gollete. Solo por mencionar al Carl Junior en mi historia. La Superstar. Como yo. Ya está grabando. Estás comiendo, ¿no? Y la dieta. ¿Qué dice ahí, Ronnie? Superstar. ¿Alguna vez han comido una hamburguesa con el sombrero de lado? ¿Sí? JD Pantoja. Iba conmigo en el Cobay, güey. Ay, perdón. Te la acabaste, no. Era una aspiradora, no. Se va a volar. Ey, qué rollo, plebe, ya llegamos aquí donde voy a chambear, pero como estos plebes son bien negreros, les voy a hacer un resumen de todo lo que tengo que hacer. Juan Carlos, estúpido. Tengo que bajar todo lo de ahí, acomodar todo y acomodar el sonido porque soy jefe en sonido. Ahí está todo el equipo completo del norteño, emblemanorteño.com. Espérate, güey, todavía que le doy promoción, adiós. Saca el celular para grabarte.
Pero no quise estudiar, playa. No sé crean de esto, ingeniero en sonido. Nomás que le estoy haciendo el paro al secre que está allá, como está lejos. Por eso. La gente pregunta por qué en la foto te ves güero, güey. Al Ricardo por decirle, ahí le digo, porque ahí no le vayan. Ay, el Rumi se jala por la comida y todo el pedo. No, porque yo estoy diciendo. Sí, le dije, no, Eso es lo único que haces tú, Ronnie. ¿Qué? Nomás armar esa Soy madrecilla. ingeniero en audio. Pero como te quiero esperar. el otro secre anda ya trayendo lo demás, pues lo anda ayudando. Y también toco, le ayudo al de la batería a tocar 2 que 3 rolas cuando descansa y al del acordeón, que está bien guapo. Pero las mata con nada. Levanta la verga. Arriba bombón. Pero Hoy se barre. no, Para nada, sí, no, Ronnie. no, prieto, güey. Cromado. Dame ese ton, güey. Polarizado, ¿no? Este es el Tompla. Este es el Tan. Porque uno hace ton y otro hace tan cuando le pega con la batería. Continuamos con la programación normal. Plata, pues ya terminé de acomodar todo. ¿Quieres salir? No. ¿Qué más que ya te va? A ver. Estúpido. Ya terminé de acomodar todo. Ahorita les muestro más o menos así de quedar. ¿Qué onda? Hasta fajear los músicos, no. Rollo plebe, aquí seguimos todavía en el video, pero al Rafita se le olvidó una bocina y me mandaron por ella y a su casa. Y por ahorita voy llegando de allá a recogerla. Y pues aquí andamos chambeando, como la ven. Hay una frase muy chida que me gustaba a mí. Bueno, ¿qué tanto miedo le tienes, hombre? Que decía, a ver si no me pierdo, que me decía un profe de artística, el detalle hacia el artista, y esa onda es muy cierta. Puede aplicar en cualquier ámbito de la vida social y vida cotidiana, ya que a eso se refiere, que tú le das la actitud a las cosas, como a los trabajos, cómo te muevas, cómo andes, es lo que habla. Da vuelta a la izquierda. Y ¿qué le iba a decir? Ustedes no eligen el trabajo, pero sí eligen las actitudes. Saludos, Plada. Pinche auto, esa madre no es como se llama la que te da la ubicación. Te dice a 300 metros de vuelta a la izquierda, pero ¿por qué ver a cuál izquierda? ¿A la mía o a la de él? No le entiendo. No le entendí yo como. ¿Quién pidió Uber? ¿A poco traes carro, vieja? Ay, verga, sácamela pa' toser. Yo, bebé. Ah, vámonos. Nos ganaron el lugar, no. ¿Me prestas a la mamá, güey? Sí, a huevo. Ningún tope respeté. Ya llegó sin amortiguador. Ya voy llegando, Plata, con todo el mandado. Los alcohólicos me pidieron para tomar. Güey, pues ayúdame, güey. Todavía tengo que usar la hielera de mojarrilla. De lo que te pierdes, Mocho. Si ves este video, un saludo para el compa Mocho. Te debo tragarte, perro. Joto, que traiga sombrero. Eres bien joto y te lo quitas. Si vienes a chambear, no anda tomando, güey. Recuerda al ojo.
quien me ve piensa que yo pagué norteño, no. Pa, dice el patrón que cuánto es lo máximo. ¿Cuánto es lo menos que le cobran? Pa, dice el patrón que si puede tocar fotos que él otra vez. Claro que sí. ¿Pero si caben o no? Claro que sí, puro emblema norteño a la verga, plebe. Y voy a extrañar al barbón del acordeón chaparrito que ya se va a ir. ¿Quién es? Muéstralo en la cámara. El En la Junior. cámara que diga. El que me está grabando, el guapo. Ya está grabando. Berwin. Ya no aguanto el ego, güey, la neta. La me metí neta, hasta la güey. verga. Soy bien golletero, güey, aparte. Hola. Oh, Boboni, los derechos de autor. Aquí estamos para la primera grabación de la chona. Al revés, pendejo. Al revés, al revés. ¿Qué rollo, plebe? Vamos a tocar esta canción para que toques el balón, ahí va. Y dice más o menos así. Ay, nomás quedó plan. A ver si así te gusto de músico. Me faltó el sombrero, güey. Hombre, raza, gusto esta chamba. Te dan comida, te dan pistos, refresco y todo. Puro gollete. Puedo salir en esto, me Sí, güey. que me en tu video. Puro gollete, güey. Ven, hijo de tu verga madre. Como chingado, Luni. No vas a comer, no. ¿Qué quieres? ¿Foto de quién es? Es una verga, Rooney. Ella es su mamona, es una guerrera. Ah. Se graba. Dale, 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 no pierdas el pino. Y dice más o menos así, márquele. Dale, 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 no pierdas el pino. Porque si lo pierdes, pierdes el camino. Ya le diste una, ya le diste dos, ya le diste tres y tu tiempo se acabó. Dale, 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 no pierdas el pino. Porque si lo pierdes, pierdes el camino. Ay, no, no gano, pero como me divierto. Edwin Joto. Salimos al aire en 30 segundos, chicos. Salimos al aire. Al aire en 10 segundos, plebe. Al aire en 5, plebe. Ya estamos al aire, ¿no? ¿Cómo te llamas? ¿Cuánto tiempo tienes tocando el acordeón? 11 años. ¿Qué integrante de básquetbol es tu favorito? El Rooney. Ay, gracias. Él es Juan Carlos, el Junior, y busca novia que lo mantenga. ¿3 novias? Bueno. Para que sepas que te amo, linda güerita de mis amores. Mira que borracho vengo de los barrancos. No vas a decirte vengo, linda güerita, porque no sabes.
rollo plata, pues ya son las 3 y ya acabamos de chambear y ya nos vamos. Me picaron los zancudos todos. Cálmese, pa. Cálmese, pa. Cálmese, pa. Yo pensé que aquí en el sí no había zancudos. Y sí, como gente de rico. No, si no te quemo en el Facebook. Pues ahí estamos, plata, gracias por el apoyo. Un saludo para mi compa Ricardo, para Ninel y para todos los que nos ven y nos circulan. Y para puro emblema norteño, plebe. Puro emblema norteño, gente, ahí nos vemos. Fuerte saludos. Gracias por el apoyo. Adiós, bye.